office ngati imene ndipo makhala kuti pali ziyembekezo zosiyana-siyana zimene anthu ali nazo ndi umakhala ngati kuti wanyamula chikatundu chachikulu kuti uchite deliver zimenezozo kusangalatsa kwake nkokuti nanga sindiwe munthu oyamba umakhala ngati mwayi wina kuti ineyo kuti chandigwera njani ndikuseyizoti pano kuno mwazolowera ukuita nani kuti aregistrar pena ndimazolowera ndithu ndiyeta ngotifotokozerani now that mwazolowera kuti ndinu registrar kagwiridwe ntchito kanu mmene mukuonera zipani zili compliant motani makamaka tikaona nkhani yogwira ntchito zake molingana ndi lamulo imene limayang'anira zipani mdzikomo pali magawo awiri tikatenga nkhani ya compliance chongoyamba kunena kuti pali zipani zikutanthauza kuti zipani zambirizo zinakwaniritsa kuti zifike pa mulingo onena kuti ndikathimazichula kuti izi ndi zipani za ndale chifukwa chokuti ntchito yathu ofesi iyi kwambiri ili zigawo ziwiri chigawo choyamba ndi kulembetsa zipani amati registration chigawo chachiwiri ndi regulation kuona kuti kodi zipani zija zalembetsedwa zija kodi zikugwira ntchito motsatira malamulo ndi makamaka kuyamba kunkhani ya registration yo zipani zambiri zikuoneka kuti zinachita bwino kuti mpaka nati zilembetse of course kuli magapu tinamtima makamaka kunkhani ya kukhala ndi tingati ma office otali functional kuti ukati chipani chako tupite ku office kukapeza kuti apa pali pali chipani kuli anthu akugwira ntchito ku office pamene kukuona ngati tikupanga bependapenda sitinafike pa mulingo weniweni ndemu malola bwanji kuti zipani zimenezi zilembetsedwe chonsecho zilibe ma office no nkhani ndiyo kuti tikamalemba mukumbukire kuti paja kukhazikitsa kwa office kwaita magawo awiri gawo loyamba linali kuti office isanakhazikitsidwe ili kwa registrar general ndikuti panapasidwa miyezi 12 kuti zipani zithamange zilembetse zipani tinde pana zina zimene samapanga focus kwenikweni kuti tichitozitengera serious chifukwa kuti kanatero mwene kuzilibe chipani chimodzi so pamakhala kuti panali kufewerako pang'ono komanso mudziwe kuti anthu ena amapanga kuti panthawi imene akufuna kulembetsa ija apeza kamalo kuti ofesi yathu ndiyi ndimupita mukayendera mukuona kuti zili bwino mukalembetsa muzapeza kuti ofesi ija yasanduka mwina telefoni bureau kaya yasanduka zota ndi zina zake ndi zinthu zimene tikufuna titani tikonze panopo chifukwa timaganiza kuti anthu ifeyo komanso zipani tikuphunzira on how best to be operating so ndimanena kuti kunkhani ya kukhala ndi institutionalized office yoti mupite mukapeze anthu mukapeze kumwena ma-accountant kumene kuja amene akupanga ndondomeko zosiyana kumene koko sitinafikepo kumbali ya compliance towards registration tili bwinoko kunkhani ya compliance inayi tikamapanga no regulate kumene koko kumene tikuoneka kuti mwina adi mavuto awiri atatu angatokhalako makamaka kunkhani ya financials chifukwa lamulo lathu the Political Parties Act limapempha kuti zipani zizipanga declare ndalama zomwe zalandira kuti kwa anthu komanso ndalama zipani zimene zimalandira ndalama kuchoka kuboma zizipanganso maripoti kumeneko kumene tipeza mpata tikambirana koma tikuoneka kuti pafunika kuti ndithu tichilimike kuti zinthu zitani ziyende ende ndi zipani zili zimene zikumakanika ndithu kupereka maripoti amenewo pamene ponso pali magawo awiri tidziwe kuti kunkhani ya finances pali pachizungu amati state funding komanso pali private funding state funding lamulo linanena kuti zipani zimene zakwanitsa mulengo wina wake 10% towards parliament zipani zimenezo zikuyenera kupatsidwa ndalama kuchokera kuboma gawo limene ndi la state ndikuli gawo lina la private funding ku state iko malamulo amanena kuti zipani zikalandira ndalama zimene zichazo zizipanga account tinene kuti momwe zimachitikira nkunena kuti zipani zimenezi zimalandira ndalama kuchoka ku treasury kudzera ku parliament clerk of parliament ndi ma records a ndalama zimene zinapatsidwa kumene koko ndi ayambapo kupanga komano kunkhani ya private funding private funding kuti limvetse bwinobwino ndi ndalama zimene timakhulupirira kuti zipani zimalandira
chifukwa ndalama zimene tikuona kuti zakubomazo sizipani zonse komanso sikuti ndi ndalama zochuluka kwambiri, koma timadziwa kuti zipani zimathandizidwa mwina zimakapeza ndalama kwina palamulo akunena kuti ndalama zimene zozo zipani zikuyenera kumachita declare zokha kuti anene kuti awatipasa makuti ndi moteremo awatipasa makuti zimene zizi zikutidetsa nkhawa kwambiri. Komano nkhawa yake ikumavuta chifukwa chakuti lamuloli mwe linapangidwa kuti zipanizo zikangolandira zizikapanga declare kwa registrar, meaning kuti registrar angathiuziwa kuti chipani chalandira akabwera kudzachita declare pokapo patapezeka umboni umene kaya ndi munthu a concerned party kaya ndi ndanangalena kuti ifeyo tikudziwa kuti awa alandira ndalama makuti koma sanazichite declare, pamene registrar angachite move or registrar yekha ineyo ndikantangoona kuti awa watu zikutikangati kuti mwakutsekeramo ayinakhala nalandira ndalama nkuwafusa then atiyankhe. So pamene popo is a little tricky, so zimwe tachita. Okay, mwina musanapite wepo kuti ngokufunsani kuti ndi chifukwa chani chikuvuta ndi chani kufikira zipani zimenezi kunena zokuti ndi chifukwa chani simukupereka simupanga submit maripoti anu mmene mmayenera kupangira submit funds achidziwikire ndithu kuti zipani zimenezi zikulandira ndalama kuchokera kwina kwake. Ya nde ino ndisanakuyankhira ndithandizeni mukunena kuti nizachidziwikire kuti zipani zimene zikulandira ndalama kuchokera kwina kwake mukudziwa bwanji? Ndefunso mkomati zikupanga survive bwanji? Nchifukwa chake ndimanena kuti lamulo mwe ndinalembedwera ndilovutilako chifukwa mwangoona behavior kuti awa mochitiramo I think alandira ndalama, koma nokuti before they come to declare how do you know kuti awa alandira ndalama? Nde koma ndimafuna kunena kuti chomwe ndapanga kuti tione zoona zenizeni ndinanenapo kuti tikuyendera zipani umakumana ndi atsogoleri azipanizo, so chomwe tikumachita tikakumana nawo tikumawuza kuwapempha kapena nero kuchita demand kuti pokuti simunabwere kutiuza kuti mwalandira private funding timafuna kuti mutilongosolere kuti kodi zina zimwe machitazi mapanga bwanji. You can see kuti pena pake zingatone ngati kuti tili a little bit lenient, koma kuti timafuna kuti tipasane mpata amvetse chomwe chofunika kuti apange, komanso tilione lamulo kuti kodi analipanga kuti litithandizadi kuti tipeze information yoyenerera. Ndiye papa zipani zimene sizipanga comply muchita nazo bwanji? So mamoti mayendera namo tichita follow up ndi makalata tikupatsana nthawi 30 days or up to the end of time nalandire muna mwezi kamana chaneti kuti no ngati satipatsa lamulo limanena kuti Secretary General ndamene tikuyenera kumutenga to task wena wankha mlandu amanena kuti the Secretary General ndi Chief Executive wa chipani, so akapatipatsa zofunikirazo ndekuti Secretary General wakulamula mlandu umenewo ndoti mpano ukatengerana ku court tena kuwatengera ku court, lamulo liwatengera ku court. So ndikukhulupirira kuti sindikhulupirira kuti pali Secretary General amene angafuna kuti pakana tifikisane kumene koko. That's my belief. So we are trying to work with them and ndimauza kuti amaofisa athu adzipita maofisa azipanimo kuti athandizane nawo kupanga chani kuwauza zofunika kuti adani zofunika kuti apange. As I say, kumbali naye tikupanga enforce kuti apange, komanso mbali naye tukhanga ndikupozisana nangasi anthu aja sanapangeko yayi kumbuyoko amangokhala nditufuna kuti tigwiritse ntchito njira ngati imenena. Tikati tilione lamulo limeneli so far ndinokhutira ndi mmene linakhazikitsidwira ndi mmene likuyenera kumagwirira ntchito kapena pali zinthu zina zake zimene zikuyenera zisinthidwe? Maybe it's a bit too early kuti tingayankhe funso limene lolo, koma chodziwika nchakuti lamulo lililonse likamakhazikitsidwa limakhala ndi cholinga. Anthu amakhala kuti ife tofuna lamulo likagwira ntchito yakuti ndi amalemba zimene akuganiza kuti lamulo lingatachita, koma no when you get on the ground
madzapeza kuti pali zina zotsamwitsa chifukwa chake is recommended kuti lamulo likakhazikisidwa pakapita zaka ziwiri zitatu papangidwenso review kuti muchite fix mukonze tina tomwe panengati tikuperewera. So definitely ndi ma lessons kapena kuti experience mwe tomuyipeza ndi lamulo limene lili we need to sit down taina yake kudzalionekanso kuti ndikafuna tinapanga chakuti tinalephera chifukwa cha ifeyo kapena lamulo silinatipatse mphamvu zokwanira zimenezo kuzayenera kuchitika ndithu. Nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC exclusive imene tikucheza ndi Dr. Kizito Tentani, Registrar of Political Parties. Ine ndi Alinafe Mlamba, khala ndi pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya MBC exclusive imene tili ndi Dr. Kizito Tentani, Registrar of Political Parties. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba. Tangotifotokozerani kuti kodi ofisi yanu ikuchita chani kuti zibani zimenezi zizigwira ntchito yake molingana ndi lamulo imene imayang'anira zibani m'dzikomo. Nthawi yachisankho makamaka nthawi ya campaign pamene no ofisi yathu imakhala ngati kuti ikufumukako ikusuntha kuchokera ku focus za registration zija tikupita no kunkhani ya regulation chifukwa pamene no pamakhala ngati phwanyaphwanya ndi nthawi ya campaign. So pali zinthu zingapo zimene tikuwapempha azipani kuti azichite makamaka ku chimene chili chachikulu kwambiri ndi nkhani ya conduct yawo makawakuzana ndi ma handout amati kupereka ma handout chifukwa chokuti lamulo linaletsa likuletsa kunena kuti ma handout sakuyenera kuperekedwa kuchisankho pa nthawi ya campaign nthawi iliyonse koma makamaka pa nthawi ya campaign. Ndi vuto likumapezeka panopo ndi lokuti kumbuyoko ngakhale kuti lamulo linapangidwa pa January 2018 element imeneyo panalibepo enforcement chifukwa choti office kunalibe ndiso registrar kunalibe ndeti mangopanga focus kwambiri za registration. Anthu ambiri amanena za mahandout kuti kwenikweni njani mwina sizikumveka bwino bwino. So mikumano imati mapanga ndakuluakulu timwachiraso emphasize zimenezozo komanso pamapota panga plan yoti tiyende ma district onse kukumana ndi akuluakulu azipani pa district level kuwauza kuti nkhani ya mahandout ndiyoletsedwa ndipo ife office yathu takonzeka kuti tichite enforce prohibition imene. Kwa amene angadzapezeka kuchita zimenezi office yanu idzagwira ndala idzapanga chani? Lamulo likunena kuti munthu wopereka munthu wopempha komanso munthu wolandira handout wapalamula mlandu ndipo pali zilango zake. Lamulo mwe linalembedwera kupereka handout is a criminal offense. So kuti munthu akapezeka papezeke umboni wonena kuti wapereka handout yo kuti ntchitoyo yopereka yachitika komanso ikakhala kuti ndi mlandu amati wa upandu criminal offense machita establish zinthu ziwiri action yo komanso intention kuti kodi cholinga chake chinali chimene chocho pamene tibwererenso ku tanthauzo la handout kuti kodi handout ikwenikweni nchani. Amanena kuti handout ndi chilichonse chimene chipani kapena candidate akupereka kwa munthu ncholinga chokuti amunyengerere kuti amuvotere. Kumunyengerera kaya chizungu chichewacho chimayenda bwanji chizunganene pakuti enticement kunyengerera soza kuti munthu uja pachipanda kupereka kamene kaka mwina sakadavota choncho ndi akumunyengerera. Chimene analembera choncho nchonena kuti anthu akufunika kuti adzivota adzisankha based on fundo zimene candidate uja kapena chipani chocho kunena osati kuti angovota chifukwa chokuti andipatsa mchere kaya shuga kaya ndalama. So zimene zozo amazineka kuti ndi zinthu zomwe akumpangira entice munthu akumunyengerera meaning kuti pakabwera munthu uja akapezeka kuti akuti wapereka handout yo aona kuti kodi waperekadi shugayo komanso tikuyenera kuchita establish kuti kodi cholinga chomwe anaperekera ndikuchita entice ndikumunyengerera kuti munthu uyo amuvotere ndenanena kuti opereka
opemba olandira onsewo akuyenera kuzengedwa mulandu funso lanu lili kuti ofesi ichita chani pakabwera umboni umenewo ndekuti munthu amene uja tikuyenda nokuyamba process yomuzenga mulandu timuyitana akulu talandira tu complaint ino mapanga zakuti mukuti chani and anthu athu apanga investigate kuti dachite establish fatulizo kuti kundali kumachitika zambiri ukatunamizirana akautanga nditi kapange investigate tipezedi umboni kuti akulu wadanatani anapereka iwonso mbale yawo titani tiimve tikatero tikakhala kuti we are convinced kuti awadi tu apereka ndekuti tikwatenga kwa Director of Public Prosecutions awazenga mlandu. Tsopano pamene pali kusiyana kwanji famani nakuti handout ndiyoletsedwa koma zipani zimene zimakhala zikupereka zinthu zake zachipani monga nsalu, matisheti, zipewa ena ndithu mabigiri opangidwa brand ndi logo ya zipani zawo. Ndikuona kuika kuti zipani ziziperekaso zinthu zimenezi. Ndeti bwerere no ku definition ija ya handout kuti mwana lamulo linanenera linanena kuti linapereka exception kuti ma campaign materials nde anachulapo ngati nsalu, t-shirt za branding seti kuti mukugwiritsa ntchito zimene zozo for promotional activities so anayika po nsalu, t-shirt chani kuti izizi they are campaign materials si chani si handout. So izozo zili excluded mukapereka akamagawa nsalu zija t-shirt chani ziwezozo lamulo nana kuti zisi handout komano ena akumatenga sugar tilekeze sugar uja ndikumatapo makaka chipani imene yoyo panga tukapachanana nakuti to handout ndi mlandu wa upando eti pakakhala umboni ukuti chimene chaperekedwachi enjoyment yake amati ndi private good eti si public ndi za munthu komanso mkatimo muli zinthu ngati zimene zozo ndi munthu atakapereka umboni kuti ineyo ndaona sugar ngakhala mmata mashuga ucholinga chake nkuchita entice munthu kuti akavotere chifukwa enjoyment yake nanga si sugar uja ngati mwamuchita brand timayembekeza kuti ngati ali nsalu t-shirt mufuna kuti masonkhano anthu azivala nanga sugar akajera masonkhano eti ndekuti yasintha imeneyo kayita brand yakhala chani yakhala handout so kuchenjera kwa zipanipo ndekuti lamulo linachenjera chifukwa nanga si munthu ukapereka chani ukapereka umboni mwenena nokhaba kuti zipanizi ndithu ndizochenjera kusenzaso kuti andalewa ndithu ndathu ochenjera kodi ndizolakwika ndipo ndipereke monga mwachitsanzo kunena kuti anthu avala makaka awo achipani ndipo apita kuchipatala ndikukagawa katunduyo sanayikidwe makaka ena aliwonse achipani koma katunduyo akugawidwa ndithu kuchipatala kapena tingoti kwina kulikonse kumene katunduyo akufunika ngakhale tikuzungulira tikudziwa cholinga cha lamulo chofuna kuti chitese mchitidwe umene anthu amakavota chifukwa chokuti alandira kenakake sitikufuna titese community service eti ndi ngati anthu apita kumakathandiza lekeza kuchipatala eti avala za chipani koma afuna aonetse kuti chipani chakumena ndi mapate youth ifeyo tizipanga tukasesa kuchipatala kuja tikamaliza kusesa tiyathandiza anthu amene awathandizewo akhala anthu the general public ndikupero pamene popanga tokhalapo ufuna kuti munthu achite proof kuti awawa apereka handout koma as I say patakhala kuti pali umboni wokuti izizi zochitika izizi cholinga chake ndi enticement ingatokakhala kuti umboni ucho ukaperekedwe ku court nkhani yako samvana kumazipanemo ena mati internal party democracy ndi nkhani imene imadandaulitsa chifukwa ifeyo ngati ofesi cholinga chathu choti kukhale zipani zimene zili zamphamvu chimene timachita chipani chachi chikamabwera kuti chidzalembetse timayang'ana constitution yawo kuti tione kuti kodi mu constitution yo muli ma mechanism amene angathandize kuti akadzayambana adzagwiritsidwe ntchito ma mechanism amene so sitingapite kuchipani
ngokuyamba kuweruza ayi mali mafuna kuti chipani chapachoka chikhale ndi ndondomeko zotani zoyenera zokuti pakhale democracy nkati mwa chipani chote tikaona tikamawereka ma constitution yawo akamafuna kupanga akamadzalembetsa tikaona kuti momwe sizokwanira izi timazibweza kuti atakakonzena apa ndi apa chifukwa zoti kumene pali anthu awiri atatu kuyambana sokungatani sokungalepherere maziona zimene zozokanthawi ya registration. Pakuunika kwanu mukuona kuti zipani zimenezi zikutsatira mfundo za democracy malingana ndi ma constitution awo amene anakhazikitsa? Zikutsatira zambiri zikutsatira zikakhala zalephera zizijamakaona kuti zikupita kutiko akupita ku court chifukwa kwa ineyo sikuti kuyambana kuchipani kuja ndi chinthu choyipa, in fact ndi chinthu chabwino chifukwa chakuti anthu akumayenera kuphunzira kusiyana maganizo ncholinga chokuti apange mfundo yomanga chipani chija. Nthawi zina anthu mukamanga kuti basi limodzi osatsutsana osatani ndikuona ngati kuti growth yake ngatokhala yotani yovutirako. Chimene chokhala ngati chokhumudwitsa ndichonena kuti zipani zambiri akayambana anthu aja amakanika kukhala pamodzi ndikumanga mfundo mkupitirira mazapeza kuti zonse ayambana wina kuti anthu akayamba chipani changa undupirokamba ndipo pena pake sizikurani sizikuyenda koma kuyambana in itself si chinthu cholakwika simathandiza chani simathandiza growth. Dr. Tintani, tathokoza kuti munali nafe tsiku la lero. Amenewo anali Dr. Kizito Tintani, Registrar of Political Parties. Dzina langa ndali nafe Mlamba ndipo mudzakhale pomwepo Sabata yamawa pamene tidzakupatsireni program ina ya MBC Exclusive. Mwakoma nonse. Here is a special message from the Parliament of Malawi on the orientation and swearing-in ceremony of members of Parliament elect. The Parliament of Malawi is pleased to inform all members of Parliament elect and the general public that following the 16th September 2025 general elections and announcement of the parliamentary